Trynodd masolwch, beddyddau yn caredig wrth Branwen. Mae parti priodas yn digwydd. Priodas hapus! Ond, ble mae Efnisien? Dyma beth rwy ti'n cael am peidio gofyn am fy nhangian tad i maffolwch. Dydw i ddim yn hoffi maffolwch na pobl Iwerddon. Efnisien, beth rwy ti wedi gwneud i'r ceffylau? Mae'n ddrwg iawn gen i maffolwch bod Efnisien wedi bod mor greulon hefo'r ceffylau. O'r gorau dwi'n mafa troma. Mae'n ddrwg iawn gen i maffolwch. Maffolwch, mae gen i anreg i ti. Pa'i rhydadau ni gan fod Efnisien wedi bod mor gas ac yn greulon, dyma bair arbennig i ti. Fe fydd unrhyw filw sy'n cael ei ladd mewn brwydr yn dod yn ôl yn fyw yn o'r pair. Siwr nesaf i chi wrth chwilio yn ôl i'w werddon